sel lotri ki sak semenn fer leker Morisien ek Rodrige bat for, se Lotover. Tou bann fans ek fami Lotover, bonswar. Eski zordi nou pou terminn lemwa an apoteoz? Eski Lotover, so set nimero kapav fer zot vinn milioner zordi? Big Win pou peye bank sek parski minimum 2 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la police des jeux ek bann ofisiel Lototech finn pare. 3, 2, 1, top depar. 28 boul dan masinn pe melanze. Alor, bonn sans zot tou. Kouma zot tou kone ki Lotover se nimero 1 a 28 e ou ena pou guess ki set nimero tiraz pou sorti. Sinp e fasil, ou pou dir mwa oumem. Alor, nou get tous ansam ki lasans finn rezerve pou ou, pou zot tou zordi, seswar. Premie boul tiraz mardi 30 septam pou monte dan enn tou ti moman. Elle arrive, c'est le numéro 21, mesdames et messieurs. Voilà. Tiraz vandredi, 30 zwer finn partaz Big Win, sakenn gagn plis ki 51 000 roupi. Alor, gagnan dan Moris, me osi dan Rodrig. Deziem boul inn arive, c'est le numéro 3. Zordi, kapav mo tour ou gagne, demin se ou, ou apre-demin se tour mo vwazin, lespri de partaz. Sa zis Lotover ki kapav amene sa. Trwaziem boul, c'est le numéro 9. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, ou kapav refer net. Atansion, ariv notre quatrième boule. C'est le numéro 19. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou zordi. Alor, ou zis ena pou dir, tia bon. Sinkiem boul, c'est le numéro 27. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan fini zwe tiraz miltip, ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Siziem, avan-dernie boul, vérifions. Et c'est le numéro 22. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye bank sek. Pena rollover, isi nou dir peye bank sek, fami. Septième et dernière boule, c'est le numéro 6. Et voilà, ou ena tou le set nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz mardi 30 septam, an ord asandan, nimero 3, 6, 9, 19, 21, 22 ek 27. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 33 gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 60 607 roupi. Lotover fasil net, avek zis set nimero lor 28 boul e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou vandredi 3 oktob. Bye bye fami, Manish Mafo Lotover from Lototech Studio.